Tere! Minu nimi on Inga Paenur. Olen täna siin, et anda teile ilusaid mõtteid, ideid, kuidas teha hommikusöök veel põnevamaks ja isuäratavamaks iseenda ja klientide jaoks. Täna on siis plaanis teha viis erinevat asja. Esimeseks teen ma siis omletti. Ja minu omlett tuleb täna porgandist. Tavapäraselt panevad inimesed hommiku omletti siis hästi palju erinevaid asju ja sellega piiritletakse minu arvates ära iseenda nagu retsepti suurem valik. Et kui teha nüüd omletti nii, et täna ma teen lillkapsaga, homme ma teen singiga, ülehomme ma teen juustuga, siis tegelikult on need retsepte ja mõtteid ideid tunduvalt rohkem. Maitsed on erinevad, maitsed on võimsamad ja huvitavamad. Nii, aga selleks, et teha siis üks mõnus hea porgandi omlett, on meil vaja porgandit loomulikult. Meil on vaja muna. Munad lööme siis kausi sisse lahti. Seejärel lisame siia vahukoort. Alati on võimalik teha ka piimaga. Mulle meeldivad väga rammusad asjad. Siis me paneme siia soola. Siis me paneme siia sisse natuke pipart. Nii, samaaegselt siin kõrval on siis pannike mul juba tulel. Paneme õli. Väga tore oleks, kui kasutatakse ikkagi kohaliku kraami. Sellised ilusaid tooteid. Tudraõli. Kahjuks on see Eestis suhteliselt tundmatu veel täna. Aga loodame, et pea kõik avastavad. Nii, praeme siis porgandi õrnalt ära. Ei panema siia sisse esipullat, ei panema siia sisse küüslauku. Miks? Sellepärast praetub porgand tegelikult annab nii palju erilise maitseid juurde. Väga tugev pähkli maitse tuleb praetud porgandile. Ja nagu ma just rääksin sellest retsepti idee voolavusest, siis hästi tore oleks teha ju näiteks ainult sibulamletti. Nii, vispeldame siis kiiresti ära. Porgandit peaks olema selles omletti sees ikka mõnuselt ja palju. Selleks, et omlett oleks tugev ja seisaks ilusasti. Ja tihti peal ikkagi hommikusöögi lauas on vaja, et see asi seisab ka 10-15 minutit kauem. Et oleks visuaalselt alati isuäratav ja ahvatlev. Nii. Paneme siis porgandile ka natuke soola juurde. Tõrts pipart. Siis kui on ilusesti kõik läbi praetud, siis kallame siia peale munasegu. Mis on hästi oluline, üleüldse toidu valmistamise juures. Maitsmine. Nii, soole mõnusasti. Vahukoor on munamassi teinud selliseks rammusaks. Kallame siis kõik ilusesti porgandile peale. Nii, segame kiiresti ära. Et seda sama omletti saab tegelikult teha siis panni peal. Seda on võimalik teha ahjus. Täpselt nii, nagu kellegi endale meeldib. Meie paneme selle praegu ahju 200 graadi juurde kuni valmimiseni. Nii, teiseks teeme siis täidetud suvikõrvitsaid. Selleks lõikame siis suvikõrvitsa ilusesti pooleks. Väga mõnusalt tuleb appi jäätise kulp, et suvikõrvit seest ära tühjaks teha. Kui jäätise kulpi pole, saab alati hakkama ka teistmoodi. Kui suvikõrvits on seest tühjaks tehtud, siis asetame selle ahju klaadile. Suvikõrvitsa paneme. Paneme siia alla natukese õli. Lihtsalt, et oleks mõnusalt mahlakas. Soola. Siis me võtame suvikõrvitsa, sisu. Tükeldame ära. Täpselt nii, kuidas hing ihaldab. Kes tahab, võib kuubikuid teha. Kes ei taha, ei tee kuubikuid. Ja segame suvikõrvitsa kokku kohupiimaga.
Seejärel kasutan mina sellist maitseainet, kus on siis kuivatatud petersell, küüslauk ja tomat. Igal ühel omad lemmikud, minu jaoks on see üks väga suur lemmik. Seejärel segame kõik ilusasti kokku. Ja paneme suvi kõrvitsa sisse. Siis paneme peale juustu. Siis asetame ahju 200 graadi juurde, kuni juust on mõnusalt krõbe. Ja minu kolmandaks retseptiks on selline keeruline puder. Huumori võtmes öeldud keeruline, millega saaksid siis väga hästi hakkama ka noored inimesed, kui ema ei saa pole kodus või kui ise tekib soov süüa teha. Et ma olen siin natuks ette keetnud tatart. Panen selle ilusasti tule peale. Ja tatra keetmises siis ka see, et kui seda õrnalt röstida ja seejärel kallata siia vesi peale, siis tegelikult saab sellise pähklimaitselise ja nagu ahjus küpsetatud tatramaitse. Kui teha seda lihtsalt vees, lisades või, on siis mõnus hea tatramaitse. Et pudru on meil siis ilusti ära keedetud ja selleks, et sellele pudrule siis teissugust nüanssi juurde anda, käisin minu naabri juures metsas ees, kes on ilus jahimees. Ja mul on siin praegu pudra konserv. Et miks mitte hommikusööki kasutada ka selliseid tugevamaid asju. Ja kui me paneme selle sama pudra konservi siia pudru sisse, siis tegelikult ei ole vaja ei maitseid, mitte midagi, sest selles konservis on kõik juba olemas. Väga tore on siis, kui tegelikult kasutatakse rohkem kõrval asuvate firmade ja talude ja kelle iganes tooteid. Sellepärast, et tihti maapiirkondades on näha, et tunduvalt lihtsam on minna kuskile poodi osta mingi toode ja samas teha kokkulepped ja lasta näiteks jahimees Janekil konserv teha, mida sina saad oma hommikusöökides väga edukalt kasutada. Kindlasti on väga oluline tegelikult ka menüüdes ära märkida see, et see on jahimees Janeki liha, sest tänapäeval inimesed huvituvad sellest väga palju. Kui see nüüd ilusti soojaks läheb, siis ongi puder valmis. Nii, ma panen siis siia sibulat juurde. Tatar on teadupärast selline väga värvikirev, ehk vajab natukese abi samaga konservlihaga. Ja siis panengi selle pudru ilusasti välja. Ilusat isu. Järgmiseks hommikusöögiks on siis minu jaoks midagi väga keerulist. Taaskord, et ütlen ausalt, mulle kohutavalt meeldivad väga lihtsad asjad. Ja ma arvan, et hommikusöök on täpselt selline, mis peab olema ülimalt maitsev, hästi kiiresti valmis saada. Et kiiresti kõik saaksid omale tööle lipata ja nii edasi. Taaskord on Janek mul siin külas oma rullsingiga. Sellest saab teha hommikusööki, sellest saab teha õhtusööki, mis iganes. See päästab su aega. Kui sul on üks pisike väike armas söögikoht, siis ma 100% olen kindel, et ei jõua kõik asju teha algusest lõpuni ise. Et aga selleks, et saada nagu mõnusaid Eesti maitseid, üks tead suitsu liha, siis tuleb pöörduda kohalike jahimeeste ja suitsutajate poole, siis nemad toovad selle hea kraami sulle koju. Et hommikusöögiks on siis hea rullsing. Lõikame sellised mõnusad paksud viilud. Et see pole nüüd siis päris peekoni versioon. Et asja mõte on see, et ma panen panni peale. Eestis tehtud valge hällitusjuustu. Lasen praadida ühelt poolt ja teiselt poolt. Panen peale juustu. Ja asetan 10 minutiks ahju, et see mõnus pekkiine osa sealt natukese välja sulaks. Ja liha läheks üks hästi tugevalt suitsuseks. Ja minu viimaseks retseptiks on täna siis selline, kuidas ma ütlen, see on nagu minu imejook. Ja selleks on vaja sul keefiri, kaneeli. Väga tore oleks, kui see on jahvatatud. Nii.
siis me paneme siia kurkumit. Kurkum on unustatud maitseaine, mis tegelikult on looduslikult hoopiski energiaandja. Ja siis me lisame siia sisse röstitud pähklid, rosinaid, mandleid ja ei suhkrule. Nii, aga vahepeal ma siis blenderdan ilusasti ära ja siis laseme head maitsta. Nii, see kerge, mõnus tervislik hommikujook on nüüd valmis saanud. Väga kerge on teha, mõnus, lihtne, annab sulle sellist head energiat juurde. Et nii lihtne tegelikult see elu ongi, et laske oma loomingulisusel valla ja ärgi jääge raamidesse, olge kindlad iseenda mõtetele, julgege pakkuda iseenda maitseid, oma naabrimaitseid kokku miksituna ja kõik, mis sinu ümber on, see kõik võiks olla sinu pisikese toidukoha menüüs, hommikumenüüs. Aga ilusat isu!